कि, कौन सा बैंक, कौन सा बैंक? असम ग्रामीण विकास बैंक बागोरी ब्रांच। हमको कॉल करके बोला कि तुम्हारा लोन अभी अप्रूव होने वाला है, तो मुझे कम से कम एकेडमी में मुझे फीस चाहिए। तुम्हारे साथ इतना दिन हो गया, दोस्त बनाया हमने, तुम मेरे साथ बात करते हो तो तुमको क्यों फील नहीं आता कुछ भी? मैंने बोला, तुम्हारे साथ मैं बात करके क्या फील आएगा मेरा? इतना घटिया हमको बोला, लोन के नाम से हमको बोला कि उसके साथ वही किस करो, ये वो वगैरह वगैरह। बहुत गंदा गंदा बंदा है ये। Ladak Bagori a-bank manager aphan ison ba pini nanglitum kopi apotsi nangtum pu-an dak bangso thana along an kevan-ik nangkoklo? Tove neliphan phone nangkoklo, phone nangkok pensi neliphan nangpulo ba, "Hi darling, hello, you look so sexy, hot," pusi neliphan nangpulo. Nangpu pen nangpulo lason lo je nangpudet pen nephan pen nangke loan longpo, loan approve po lasi nephan complimentary kiss ta nangpi nangji laso si nephan nangpulo. Laso nangpu pen neli pulo kopi pulo ne kiss nangpi ke ba nangphan ke nangmi lason pipi ne nephan nangpulo. Pan phone achingki arji ding nang nephan pan phone achingki kita, thangta feel feel ma pusi neliphan pu neli phone chingki ke pen ta nephan lason si nangpulo. Laso loan ajoine si ne alangphan complimentary kiss pi nangji pusi neliphan pu. Laso ajoine si pini alangphan dak thana along vangsi laso alam aputhak kachingsai ponlo. Ante pini nangtum kosonlo kachingsai pon-ik ke? Alang ke nephan chokchedetlo, nephan non bhoi bhoi ke diya nangpidetnon pusi pulo lasi neli abang ke chokchoklo. Monit atum ke ekbar bhul do apot lasi second chance pi nangji pusi alangphan abang ke pidetlo, diya pidetlo. Rat athengno sitame ekta abang ke, lamthe isi abang ke neli pu-ik ke Arup da, Arup Jyoti.